Sitongenna iyaro tau mammaulu'e pakengkaki jama-jamang nasaba lima passaleng melo ilolongeng. Nomoro siddi, melo iyappitang laipannessa pappoji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iya tau maladde'e mappoji lao ri Nabitta, sibawai matu okko suruga. Jadi sitongenna tu tau mammaulu'e tau mario lokko Nabitta. Tapi iyaro tau de'e nammaulu, tau mario matokko Nabitta. Mitaumi pigau jama-jamang de'e nassurang langsungi Nabitta. Jadi iyako engka tau de nammaulu, mitau ittama ranaka. Iya tosi iyaro tau mammaulu'e melo ittama suruga. Kira-kira kenri siruntu. Ya. Iya. Jadi, iya nengka tau mammaulu tu macinna ittama suruga. Tapi iyaro tau de'e nammaulu mitau ittama ranaka. Iya. Jadi insya Allah siruntu moki matu. Jadi iyaro tau de'e nammaulu makkeda engka matokko je pale. Kemudian, magi na syafaatna Nabitta maladde ibutuhkan? Nasaba untuk tama suruga, dua mi goncinna. Dua mi goncinna suruga. Nomoro siddi goncing ko meki tama, pammase. Jadi hakna Puang Allah Ta'ala iyaro. Degaga iyatu makkeda seko ibadana iyanu tau maja sipa, tau maga. Iyana iya maseko Puang Allah Ta'ala, ina isa surugai ha. Iyanatu nengka wanita WTS, asu madakkami napinung naipatama suruga. Tania syafaat iyaro, pammasena Puang Allah Ta'ala. Urusanna Puangnge sibatanna, tania urusatta iyaro. Yang kedua, engka to tau makkunrai ahli ibadah, moto massempajang penni, rajin beribadah, tapi manrei naganggui coki, natongkoi cokinna, nallupai lega patongkona, mate maliwasa cokinna. Ahli ibadah, tapi tama ranaka, nasaba macai Puang Allah Ta'ala napakkuaro makhlukna. Hati-hati ki di pappiara manu-manu. Wala memang nih ya. Itu kuncinya. Jadi jalur masuk surga itu dua. Pammase, hak prerogatif Allah. Iyanatu nakkeda ko hadis qudsi, engka tau matu ko suri monri makkeda Nabitta, "Tania ummakku ya Puangnge," tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku Muhammad," maka dia akan masuk dengan rahmat Allah. Tapi engka to matu tau makkeda Puang Allah Ta'ala, "De wissengngi Muhammad," makkeda Nabitta, "Ummakku Puang," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Patamani suruga karena syafaatmu." Ini kuncinya. Naiya syafaat e tabbage-bage mopa. Engka syafaat khusus, deni tilokko neraka ni duppai okko Nabitta. Dua tellu paddoangeng uruntu ko kitta e berdasarkan hadis. Iya ko iyaro ibaca leteng asalamakeng. Ijempu ko Nabitta termasuk kalimat raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nigi-nigi baca akkatellu atau akkapitu naseng Nabitta, iya renreng limanna tama suruga. Itu janji Nabi. Yang kedua, dalam tafsir As-Sawi, itu tafsir kecil, Imam As-Sawi menjelaskan dua ayat terakhir Quran surat At-Taubah, ayat Al-Husni, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkapitu ibaca ko elei, akkapitu ko areweng. Yasengnge areweng, iyana pura assara wedding ibaca, pura mangaribi wedding to. Apa sore itu pagi dan petang, idi mani bawang, kega wettu tonroi. Tapi akkapitu. Iya. Itu juga jalur mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka to ijanci syafaat tau massalawae akkasiratu ko wenni Juma'i. Ijanci itu ko Nabitta. Jadi siapa yang bersalawat kepada Rasulullah 100 kali setiap malam Jumat, hadis ini dari Aisyah, maka Rasulullah akan memberikan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Nasaba iyatu salawae engka jempui. Iya ku ibaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, saya pakai Sayyidina ya, yang tidak pakai Sayyidina tidak masalah. Namun makkeda Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, cocok mato. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Iya mimpai ubaca iya Sayyidina, nasaba saya masih mengikuti penjelasan mursyid kami. Biasa ubaca Allahumma salli ala Muhammad, nampareng naseng. Iya ji tu Muhammad makaega. Muhammad Akbar, Muhammad Yusuf, Muhammad. Iya ko makkedamu Allahumma salli ala Muhammad, de sekali Muhammad ni kamu asettu. Iya ko makkedako Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, manessa nabitta. Dari situ saya selalu membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi pun tidak salah. Tidak masalah. Kemudian, iyaro ko wenni siningngi to massalawa, tette engka malaeka mantara, engka toko kiburu'na Nabitta tajangngi untuk menyampaikan. Setiap kita bersalawat, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis. Tapi engka ciddi wenni naseng Nabitta de nantarai malaeka salawat. Tapi iya mangkalinga langsung naseng Nabitta, itu di malam Senin. Langsung Rasulullah mendengarkan salawat umatnya. Maka siapa yang membacanya, na nigi-nigi baca kasiratu, Nabitta janciwi syafaat. Iya ko de tulle mala iyaro, ambil yang keempat. Kega? Iya ko bangngi tauwe, tabaliwi bangnge. Nappa massalawaki, nappa ibaca donna. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati sayyidina Muhammadin al-wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Nigi-nigi baca iya naseng Nabitta sesudah dia mendengarkan azan dan menjawabnya, maka dia juga akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Ega pi tau lolongeng syafaat, tau purae mannippi siruntu Nabitta. Nasaba degaga nippi siruntu Nabitta diganggu oleh syaitan. Nasaba degaga jing mulle pappada-padai rupanna Nabitta. Karena jin yang sama dengan Rasulullah mukanya orang, napasellengi Nabitta, iyanatu yaseng jin karin. Jadi iya ko mannippiki siruntu neneta, itu mungkin jin karinnya. Boleh jadi. Mannippiki siruntu Nabi Ibrahim, mungkin itu adalah jin karin. Tapi ko Nabitta, tidak mungkin. Karena dia sudah Islamkan jin karinnya. Iya tona tu passabarang, iya ampai Nabitta, degaga ajojona. Karena isi bayangan itu jin karin. Makanya Nabitta tidak ada bayangannya. Hikmahnya kenapa? De'na melo Puang Allah Ta'ala ko engka tau pejja iya jojona Nabitta. Tidak ada. Makanya semua yang disandarkan ke Nabi itu pasti mulia. Jamaah datang ke sini bukan karena penceramah, bukan juga karena panitia, tapi jamaah datang ke sini itu karena kecintaan kepada Rasulullah. Itu kuncinya. De'gaga idi paccarama itu, Pak, de'gaga. Hanya karena kecintaan kepada Rasulullah. Nasaba okko memettokki ro pole. De'gaga sewwa-sewwa de napolokko nurna Nabitta. Iyanatu nakkeda tau panritae, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Tungke-tungke sewwa-sewwae polokkoi nurna Nabitta. Iyanatu ampai ko bere sellengi Nabitta makkedaki, "Assalamu alaika ya Aba Barruh." Yasengnge Aba Barruh, ambo'na ruwe. Apa ambo'na watakkalewe, iyanatu ko lino. Tapi ruh punya bapak, itulah nurun Muhammad. Ulama dulu mengatakan rahasia. Pak, iya tu ko watakkale tu bukan sara. Engka to nyawa, engka rahasia, makkedaki di jiwa. Kemudian ada juga napas. Iya ko ruwe tabbage. Iyanatu nengka ruh idhafi, ruhul qadim, ruhul haya. Iya ko matinroi tauwe naiyakka, itu ruh idhafi. Makanya tu tau matinro yasengngi to mate. Tapi dia hidup, cuma doanya kan doa mati. Magai? Karena memang orang tidur itu dianggap mati karena ruhnya sudah diangkat. Tapi iya ko mate tauwe, laigenggam i ruhna. Iyanatu ampai nasunnakangi Nabitta majjenne ko to melo matinro. Matterrukang maki mate, manrasaki tu. Nah, nanigi-nigi tau engka jenne'na, namate ri laleng tinrona, makkedai Nabitta, maka dia mati dalam keadaan mati syahid. Iya, itu tau maupa iya tu majjenne nappa matinro. Tapi bagi wanita yang haid, tidak boleh. Karena wudu adalah bersuci, sedangkan wanita haid tidak mungkin suci. Nah, jadi makkeda, Pak, iya tu ko mabiasa ite majjenne nalo matinro, iya nami matinro na de najjenne, cia matinro matanna. Iya tosi ko de na mabiasa tauwe, iya na pura majjenne, cia matinro matanna. Makotiha. Jadi, ipabbiasa topa tu alewe. Pada muiya tu tau monroe okko seddena pasae, seddena onro roppoe. Iya tu okkoe tu monro de toni mau iya tu roppoe tu makabbo. Padahal okkiro monro. Tapi iya tu tau silalona engka nalapa inga namapesse naseng japa baunna. Iya tau okkoe tu monro deni mau, kenapa? Karena hidungnya sudah beradaptasi. Iya. Idi makkoto tu. Iya nengka tau toli mangoto mangase nappa mammotoro tappa makkalapa inganna. Ah, begitu. Jadi orang yang terbiasa dengan keadaan, insya Allah tubuhnya akan beradaptasi. Iyanatu ampai tau panrita Nabitta, bagaimana dia hidup itu luar biasa, Pak Bu. Kadang massadda rupanna pilina nonriro nasaba iyaro kasoro'na Nabitta, pala pakaromai pasilappi-lappi nappa iyalekkai yase'na. Iyanaro nonroi matinro. Deje natinro Nabitta tu natutu'mi matanna. Apa iyako me matinro Nabitta de najjenne, tapi nasuroi majjenne. Makkutana mati Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Pa ero sai engka tu senna sahaba'na Nabitta engka kemana tambahanna tu. Abu Bakar As-Siddiq nasaba alena pattongangi peristiwana Isra Mi'raj. Iyasengngi tau mappattongang. Umar Al-Faruq dari kata furqan, yasengnge furqan mampu membedakan antara halal dengan haram. Makkeda Nabitta bikini engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala setelahku, maka dia akan mengutus Umar. Nasaba sahabatku Umar yang paling tahu tentang halal haram. Onro naissenna, namo nanre anrewe ko de nahallala, de namelo wettanna tarimai, pasti nalua. Iya. Iyananu masalah, cia monro, tetap masuk, makotiha. Usappa-sappai biasa, wakku tana-tanangi makkada aga doanna Umar. Naissengi wettanna ko anu masalah. Engka tau panrita podangnga, tapi de poruntu ya haddesanna. Makkeda iyatu Khalifah Umar, iyana melo manrei agagae nabaca iyatu bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim akkapitu. Nappa nanre, iya ko anu makalelleang, massu tu. Iya. Tapi depa ni Pak biasa manre nu makalelleang. Iya ko to mabiasa manre nu masalah, namu ibaca kasiratu de to nassu. Nah, makkeda ibaca kasiratu de na massu monro maneng mi laleng. Iya, jadi ipa biasa topa. Iya. Jadi itu kongka. Pada mi tau mappakeangnge, tuli mapaccingnge pakeanna. Ina iya nengka macarepa, tettai makalelleang. Nasaba mabiasa mapaccing. Iyo pu iya tu tau sijammu e memang sibawa olie gommo e da. Panno mana je lah tu do cirina makko mati itu nasedding. Ya kan? Jadi begitu juga dalam kehidupan. Iya. Dosa e makko to tu. Weh, iya ko tau tuli magala metto makkibua dosa. Nangga biasa mi. Tapi iya ko tau de na magala makkibua dosa. Nappai anu cedde, tetti ni wae matanna. Iya, begitu. Begitu juga kehidupan. Kemudian, iyaro Nabitta, engka to sahabat Nabitta, Sayyidina Ali diberi gelar karamallahu wajhah, yang dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Magai? Menurut riwayat, Sayyidina Ali de nengka nitai kemaluanna selama hidupnya. Iya. Jadi tidak pernah melihat kemaluannya secara langsung. Ya, makanya dikeramatkan wajahnya. Yo pu idi namo anunna te metu mitai. Onro tona de name makarama. Iya. Itu. Jadi situ kuncinya. Jadi itu khususnya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda Sayyidina Ali karamallahu wajhah, magi uperhatikangngi ya Rasulullah, de tajjenne idi. Natassurongeng, makkeda Nabitta, memang Ali. Iya ko iya matinro ututu'mi matakku, tapi de nappettu atikku massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyana de nirulle maccori, Pak. Karena kedudukannya sebagai Rasul. Hatinya terus terjaga, hanya matanya yang diistirahatkan. Iya ko engka tau melo maccorie, duampenni mi namalasa nyarang. Kenri melo lao na de namabo. Iya. Biasa wakkutanang ko tau panrita ya, Pak. Saya itu kalau ada ulama kadang minta ilmunya. Pak, engka gurukku, saya punya mursyid itu, tassijammi tinrona ko wenniwi, sitengnga jammi ko essoi. Tapi memang hati-hati betul. Apa namo sandala'na nabawai lao masigi'e, pole bolana, de natama ko pakaranganna masigi'e. Okko mi yolona palla'na masigi'e nataro sandala'na nappa majjulekka tama. Biasa taneka, magi de nipatama sandala'e naseng. Iya timbunanna masigi'e na passidekkana tauwe. Maddekke kammai okko palla'na sandala'ku narewe lao bolaku de ulle pertanggungjawabkan okko yolona Puang Allah Ta'ala. Yo poi di namo asenna masigi bawa torrewa. Ega. Sandala jenne, sandal wudu na bawa mana na paruri mana lo bolana. Iya, ini ulama kehati-hatian. Iya mana utassela, Pak Bu, engka mana siddi riwayat ubaca, makkeda engka tau tertunda tama suruga 500 taung ettana gara-gara didi pala pakaroma. Apa laowi okko bolana sahabatna manre daging unta, naitona daging unta, natakko engka daging tassilli okko isinna maggoro'e. Rewe'i lao bolana, dare'na tauwe nola mappasilesu. Natoli taggalai iyaro dagingnge, leppangngi seppi di palappa karomana te nasillikeng isi. Itu yang menyebabkan tertunda masuk surga 500 tahun lamanya. Maga paidi lassena tei coba bawang. Lalo ku yolona pabbalu canggorengnge najeppu bawang. Iya. Ini yang fatal. Macawe pasae. Upasengi, laoka maki mappasa, natakko engka balu-balu, weddingi coba, aja talangi aleta. Dilarang dalam agama. Namo makkeda pabbalue weddingi coba, de nawedding. Pekko carana? Ipappalai limae, alena pajeppurengngi, nappa halal. Yopo idi. Nappa nanre nasawi cukka paga. Padahal macanni ro. Ledde si matu majeppu si de metto na melli melomi manre. Iya. Jangan biasakan. Tania ko pasae bawang, namokko masigie, mabbage nasi kotak i tauwe talai dua. Nakenna to laleng iya tu. Nakenna. Siddimi hallala, iyaro taccipie, hati-hati ki. Iyana tu matu maccipirengngi okko sori monri. Nanrei anakta de namelo madeceng. Kullu lahmin nabati min haramin fannaru auladin. Tungke-tungke anu harangnge tamakko watakkalewe api naraka passussu. Tette mapettang macarepa, aja lalo tapabbiasai. Makanya dalam ilmu tasawuf ada dua, engka yaseng hallala, engka yaseng mabbarakka. Iyako hallala anu manessa, tapi yasengnge anu mabbarakka anu mapaccing. Napalennekengngi te wae pella, hallala, iyako napersilahkangngi mabbarakkai. Itu yang perlu kita hati-hati. Makanya ulama sufi itu hati-hati betul. Leppangi warungnge manre, nawaja jolo, purapi nawaja nappa manre. Apa aga ko matangangi manre nakeddaki nanre tamate? Tamanessa nu haram. Nasaba depa napura waja. Mega tokko penra pappa botting. Maega. Iya ko laowi pasae mabbalanca makkedani catakmui jolo. Masalah to iya tu. Karena dia bukan utang, makanya saya tuh jarang makan kalau ke pesta pernikahan. Jarang manre. Nasaba itu bukan piutang, tania inreng. Nasaba iya ko inreng, podangi, catakengnga tanggala sekopi wajai. Itu utang. Iya ko makkeda catakmu jolo. Tidak ada akadnya. Hati-hati ki, Pak, mega makkunrai makkoro, ko kampokku de to ko penra de. Makanja tau penrange, makanja. Iya. Hati-hati ki. Jangan biasakan makanan masuk itu tidak jelas. Nasaba naganggu ibadah. Makkedaki meloki khusyuk. Naiyasengnge paccing eppa, an-nadhafah, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Ini Baznas ada. Iyako makkeda an-nadhafatu minal iman berarti carepa. Iyako at-tuhuru satrul iman berarti hakikat. Iyako at-tazkiyah berarti ati. Iyako az-zakah berarti waramparang. Iyako engka mabbicara mapaccing, eppa-apa nappa mapaccing tongeng. Eppa-apa. Carepana waramparangngi ipaccingi, makkedaki sekke. Carepana ati ipaccingi, makkedaki tazkiyah. Makanya makkeda tazkiyatun nufus. Iyako paccinna atie, iyanaro yaseng tazkiyah. Iyako paccinna hakikie, iyanaro yaseng at-tuhuru. Iyako paccinna lahirangnge, yasengngi an-nadhafah. Paccing carepa, makkeda an-nadhafah. Iyako hakiki, iyanatu nakkeda to panrita, iyako purai mupake mabbelle jenne'mu, aja mupake massempajang. Macarepa iyatu. Iyana pura naipake mattitto, goya-goya. Iya. Kaya mega makkokkoe. Makkedaka dia, masolang memenni generasi. Nasaba magai iya biasa sanang pagitta idi jalan di tempat mi bergerak tangan. Iya makkokkoe sanang paginna te orina mani kedo. Iya, kuncinna mani kedo, dena na kedo limanna tuli makkua mani he. Tania olahraga sanna iyaro. Degere he. Na ibu-ibu e na mega masolang. Iya. Tanniana je tau malolo, tau matoana. Iya. Betul. Dena yattengi olahraga, tapi iyaro olahraga aja naiya makkasolangnge. Iya. Deni yattengi de. Agama memerintahkan supaya fisik ini kuat. Tapi aja na makaleleang. Iya. Olahraga maggolo, maggolo ki de na marigaga. Na iya paggolo itu ka, aroane maggolo ka auratna aroane we uttuna migang kaposina. Cocok ni. Itu kere. Pokokna televisie. Iya ko aroane makkelong, majjasa, massulara lampe, maka kanja, makkos tangan. Padahal auratna cedde ni. Sisenna menre makkunrai, la haula wala quwwata illa billah. Magi je nangka sulara cedde mani makkenna na de na peccu. Itu kere. Iya, mappata sela-sela na iya. Na asera pulo, na asera setanna. Iya ko ite genna ni 100, apa namu idi setattona. Iya, mapparingerrang iya. Iya na kapang iya na massu alena pangulutta Hujjatul Islam Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, makkada yang banyak penduduk surga adalah orang bodoh. Orang tidak pengalaman. Iyanaro mega isa'na surga, walaupun hadis ini dianggap hadis dhaif. Magai, iya nengka tau HP na HP kome-kome ni, iya tu salama. Iya. Na HP kome-kome, degaga TikTok na degaga nunna, iyana tu maupa. De nengka nalo jokka macone makkabela, ko tongami tu boleh mallau lisu lo masigi, makura dosana. Iya. Paggalungnge de nasiaga dosana, Pak, bolana mi nalao galungnge, napole na galungnge matakko rewa matinro ni. Makura dosana. Tapi iya idi mai Muhammad Rasulullah. Idi na ustaz e, iya napa maderita kejenna-jenna. Makkedai, iya memang tona de, degaga istighfar khusus ipake masolangi. Masolangi. Iya, paggalungnge nalao siruntu galunna aga mena ita koro degaga. Iya, rewa lao bolana manre matinro di kopurai, makura dosana. Iya idi, iya bangsanaku napahe, maccenne, mappasawa ni maga, nako pasawa engka manenni setang. Nosiki engka. Jadi memang agama memerintahkan menundukkan pandangan. Iya, jadi itu berat sekarang. Makanya upasangi, iya to tu ampai kapang tau bodoh mega tama suruga nasaba ko engka gaga na jama na de nissengi, de to nakennai hukum. Makkeda, "Mamujama iyaro?" Makkeda, "De wissengi." Makkeda, "Larang." Salama, iyo po ustaz e. Naisseng makkeda masalah iya, tapi iya najamai, manessa tama ranaka. Pak, lai pappe ulunna makkeda, "Iko misseng mupigau'i." Iyo poko tau de nissengi matu, Pak, ditane makkeda, "Mamujama?" Makkeda, "De wisseng," kala de nawedding, makkuami tu Pak nissengku. Iya salama. Jaji makanja to tu tau bodoh e, Pak. Masija tama suruga. Iya, kanja. Iya, jadi, kemudian, rewa kape mangonna, iyaro nabitta, kan macinnaki lolongengi syafaatna to. Iyanaro na upodangi, dua rupa motu syafaatna, engka syafaat umum, engka syafaat khusus. Engka to syafaat anak makkunrai, okko haddesae. Makkeda nabitta, nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Iya idi aroane we anakta sabarani. Apa anak makkunrai ni. Jadi iya ko aroane mi. Enda de na kapala korang, nanci tau panrita. Tapi semua anak tetap mabbere syafaat. Syafaat pahala mi asenna. Massempajangi anakta, malolong tau matoae. Massidekkai anakta, malolong tau matoae. Iyana riaseng pahala syafaat, bonus pole ko anak. Makanya pegai wijatta. Aja na tak dua mi. Ya de usah pakai ya tu KB we makkeda dua anak cukup. Ako cidi kidu, cidi gimpe. Aga mi terenung. Nande. Pegaiwi ko melo jaji. Iya. De, na iyami tu naporio rennu Nabitta pole ko umma'na megana, megana keturunanna. Ipegai akkibuangoi, mega toje tu tau naseng, aga ni panrengi, aga wajarangi massikola, maje nengka iyaro murusu, na iya kewajibanna Puang Allah Ta'ala ko napajaji atanna, pasti natanggu dalle'na. Aja tamaselang, engka tu manu'e he, tak 20 anakna no cicang manre maneng mo nappa menre. Masa mana nengka mitau ki di tacci di anak 3 taung. No? Makkareso lettu tengnga benni. Apalagi tu patassie. Mopa de lampunna lari to. Iya to. Iyanaro kapang nasa gurutta palellu dalle. Iya, maega tu tau malellu dalle, Pak. Oh, de natennang. Saya sering sampaikan itu. Mega biasa jamaahku makkutana, "Pak Ustaz, magi ro sempajangnge de dipasipulu bawang?" Tapi kasi pasipulu nasa cijana na ijama na yamaneng. Iya, bettuanganna okko misalnya ko nasubue, lai jama manenni okoro. Cicang na magi de napasipulungi Nabitta. Ciddi na wettu ni onroi jama na daripada panrasa-rasa ki bettuanganna. Mallo lisu. Makkedaka ide makkuye. Iyako pakkasiwiang naicicengi, pallawangenna iyaro matu, madosaki, dega passussunna. Na iya sempajangnge passussu. Iya, agatti laona makkeda, okko dio cemmeki, letteki cemmeki, akkalimaki cemme lalenna siesso siwenni, masa mana macarepa. Iya. Iyanatu nappagguruangengngi Nabitta, tapi tania sempajang bawang, namo jenne'e pallegga dosa, istighfare pallegga dosa, lasae pallegga dosa. Pa makkeda tu Nabitta, siesso siwennimi ummakku nakenna lasa, semmeng, sitau dosana nalegga Puang Allah Ta'ala. Makanya Imamul Ghazali ko de namalasa lalenna siulengnge terri, mitau iko nallupai Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya ji, yopo idi kapang, iya nato uleng-uleng malasa. Tappa to makkeda maga bawang ya ji Puang. Tappa Puang nasalahkan. Gitu. Maga bawang ya, padahal barakka'na lasa, pallegga dosa. Bahkan makkeda Imam Ahmad bin Hambal, degaga lasa maladda uddani kecuali menggigil, magerring, yaitu menggigil, tenre, nasaba hanya penyakit ini yang tembus ke semua sendi-sendi dan tulang. Iya. Bayangkan ya, Pak. Jadi, sukkuruki, assempajang sunna, sujud sukkuruki ko malasai. Engka moga sujud syukur ko malasai? Degaga. Tacoba gare. Kalau dalam tasawuf, Pak, kalau coba gare, tabalik manengi gare. Ibalik, ita manengi sisi sebaliknya. Iya ko engka tau paujaki, engka tau calaki, engka tau petenna majaki, aja tamacai. Nasaba magai, iyanatu dalle loppo. Magi na dalle? Nasaba makkedai Nabitta, orang yang teraniaya itu pintu langit terbuka, bisa dia berdoa langsung tembus. Jadi sitongenna yako engka tau aniayaki, nalemmi tu hadiah Puang Allah Ta'ala supaya tembus si paddoangetta. Jaji attarima kasih ki ko engka tau paujaki. Coba kira. Kalau dibalik to, dibalik siwali'na mana ita. Aja ni ita pole yolo, pole monri. Iyanatu nakkeda cari hikmah di balik musibah. Bettuanganna de tu nakkeda cari hikmah di depan musibah. De, di baliknya, i monrinna. Ita kira. Yang kata paujaki, lette maneng tu decenna, lekko idi. Jadi ite rekening amal, Pak, dega silonjok-lonjok itu tak transfer tama, ko napaujaki. De nalette dosana, decenna mi lette. Nappa, nala matu dosata tu. Nappa ni tak buka tu pintu nalangie, supaya kita doata langsung tembus. Jadi itu ampai Nabitta ipauja, justru dia berdoa. Nasaba fasilitas khusus yalengnge ko Puang Allah Ta'ala. Ketika engkau teraniaya, maka minta langsung, karena itu yang tidak ada menghalangi. Iya. Kemudian, sibalikanna sigare ita. Jadi jangan lihat dari depan. Magi narekko to masussa, ya, engka sussa poleiki. Kadangkala nanti khusyuk dalam ibadah, narekko engka masalah. Iya ko makanja ilakkainna, makanja anakna, oh dega, manontomi matteru. Sininna sinetron yang napala mana judulna. Laomi rekreasi, oh, maccanni rekreasi. Tapi sisenna maccanri lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Itu? Nappai moto massempajang tahajud. Wah, maka kanja sikirina, subhanallah, subhanallah, magai maccanringi lakkainna. Jadi carana Puang Allah Ta'ala, nabale i nikmat e, tapi nikmatnya menyakitkan, tapi sitongenna pammase mato, nasaba dena to macawe oko Puangnge, kene dena paturung iyaro. Itulah doanya Nabi, panggil umatku dalam keadaan senang, ya kalau dia tidak datang, olli remma sussaka, supaya dia tidak jauh darimu ya Rabb. Nalengi dalle, passui sekkana. Sekka, wakka, sekke, rekka. Cawekatu. Iya nengka pasa nanre api, masalah salai sekka na tekko tu. Apa iya tu apie, de natunui ko tania roppo. Iya. Iya nengka roppo, nanre api. Iya ko dega roppo na namo tatunu cia to nanre api. Iyanatu nengka bola de name nanre api, engka toko de name nanre api, nasaba dega roppona. Namakkedai passui sekka na waramparammu, namapaccing. Iya ko engka agaga ilegga namapaccing, berarti roppo iya tu ilegga. Iyanatu nakkeda iyako makanjai sekkana, de nanrei api. Ita dingare Nabi Ibrahim e, de nanrei anrewe ko de nassidekkangi, maka laitunu 40 essona 40 wenninna ko apie, de nanrei api. Tapi okkomui apie monro, nasaba sipa'nami apie mattunu, anu macarepaemi nanre, namapaccing Nabi Ibrahim, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na mattunue. Lino de nanrei, lettu pa esso ri monri maladde. Iya. Nah, jadi pabbalue pakanjaki sekkata. Mega tu tau nallupai sekkana. Iya, tuli maddeke, maddeke. Paggalung maka dareke. Iya, nasa de nasiaga duppa. Aja nangka de nasiaga naduppa. Na tellu pante mi napanona 10 karung naduppa. Iya kene 10 karung mupanona apa tellu pante muduppa, wedding ko maddareke. Iya. Namaka natu ega nalengi Puang Allah Ta'ala. Oh, dari maddareke, Pak. Namega paggalung ya, madari podanga. De nasiaga duppa, Ustaz. Ka siaga memang kita pano. Nasa tellu pante, nasa tellu duppa, nasa 10 karung lebbi dah. Maja na kamu asa de nasiaga. Na tellu pante mi tu mupano, na 10 tu karung lebbi muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupano, napa tellu pante muduppa, dareke no. Nih, kadang-kadang kan begitu. Iya. Na iya pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, Pak, de ni lulu leleke. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kega pappedalle'na Puang Allah Ta'ala de tasukkuruki. Tas coba digaring rewe ke matu. Alaki kalkulator. Nappa tarekeng. Iya matakku e, meloka balu isi 1 miliar. Tau-tau kino ko kalkulator e. Doccilikku 3 pi miliar, nappa balu, tattu soko kalkulator e. Ingakku mega balu isi 1 miliar, tattu soko kalkulator e. Mappammula yase lettu yawa tarekeng, de nalai nomoro'na kalkulator. Pappedalle pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya, idi toli iyami ro mabelai ita, nyameng payanu, nyameng payanu. De na manyameng, nyameng payanu naseng mangoto baru. Idi mi makkada, na mapeddi ulu mato iya tu. Makkada mangoto baru naseng. Mapeddi ulu tu sappa pakkamaya cicilan. Iya. De to na mega makkunrai ko mega inrenna. Oh, alhamdulillah, de to na mega. Mudah-mudahan yang kayak hadere okkoe, napaleppe'i Puang Allah Ta'ala sija inrenna. Oh, mega. Mega na makaro ega mangabing. Berarti mega maneng inrenna ye monri. Aja tassakka. Idi matoa tu mangaming. Jadi, makanya saya wasiatkan, engka motu pa amalan nappagguruangeng Nabitta, insya Allah, insya Allah. Leppa inretta sebelum mate. Insya Allah. Engka tu amalanna. Lima tu agaga pa ikodong, nomoro siddi passidekka. Aja tasalai passidekkae. Dua passidekka tu makanja ladde. Yang pertama sedekah subuh. Magai nasaba dua kelompok malaikat millau doangengngi. Malaikat penjaga malam engkai, malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Iyanatu ampai memma tinrona tae ko subuh karena malaikat yang memberikan resonansi sakinah. Iya, iyanatu ampai ko meki mita tau mateppa, laoni massempajang subuh. Makkeda Buya Hamka, ko meko mita tau mateppa, lao ko masigi ko subuh. Tapi ya ko meko mita selleng, lao ko lapangangnge ko malleppa i tauwe. Iya. Jaji ko selleng me muruntu, lao ko malleppa. Engka maneng ko tu sipulung, mabbaju baru, maraja ka tabbere'na, tapi de napuasa. Itu, iya mani tambah ya. Buya Hamka. Ya. Jadi, kemudian, kega wettu iyatu ampai ya nengka malaika, tetap magampangi matinro. Kega wettu subuh magampangi matinro karena kelompok malaikat bersaf-saf. Yang kedua, hari Jumat, ketika khatib naik di mimbar, malaikat itu masuk, malaikat rahmat memenuhi masjid. Makanya magampang ladde tauwe matinro tu ko makkatobbai tauwe. Iya. Iyanatu ampai isuro pakkatobbai aja na malampe katobbamu. Usahakangi malampe isempajang ini katobbai. Na iya katobbana Nabitta 7 mi menne kaminang malampe. Iya ko engka pakkatobba pa 7 mi menne, insya Allah de natinro tauwe. Apalagi ko maraji saddana pada saddana Nabitta. Dia menggenggam tongkat, nakatenni massa tongkatna Nabitta, nappa natettukeng. Nappa merah matanya ketika Nabi khutbah, merah mukanya. Karena dia dengan suara yang lantang. Iya. Nappa de nametta, paling lama 7 menit. Engka lalo katobbana Nabitta 4 mi menne. Yopi di pakkatobbata 40 menne, maccanne-canne lettu Amerika, Inggris, Prancis. Gaga, mamma tinrona tau, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." Gaga. Itu beratnya. Makanya memang disuruh jangan panjangkan, nasaba de nulle tahangi cakkarudduna tauwe karena malaikat itu masuk bersaf-saf. Ah, iyanatu ampai ko subui, assidakkaki, nasaba dua kelompok malaikat millau doangengngi. Juma, assidakka tokki, yasengngi Jumat berkah. Engka kapang ko di? Iya, ada kegiatan Jumat berkah ko ya? Engka, Bu? Alhamdulillah. Taba, de tona gratis. Gratis. Wah, masalah tu. Aja kamma tau kasiasi massidakka nappa tau sogi manre. Hati-hati ki. Hati-hati ki. Maka lagi korang Ustaz, engka carana. Lai balui ta 2000 atau ta 5000, sitongenna de nibalu. Tapi lai aja i tauwe ikut berpartisipasi Jumat Berkah. Yako 10.000 ellinna nasi kotae, nangka nasi kotak 5000-na, atau takkibuarengngi celengang okoro, makkada silahkan dibayar seikhlasnya. Nappa iyanaro dina matu talia sipaket supaya bertambah setiap hari Jumat. Kan begitu? Yako siratui, nanelli tauwe ta 5000, berarti siaga? Kan lima, siaga ro? 500.000 ya? 500.000 talia sipaket. Kan de nakurang onna iya Juma pammulangnge. Ah, tapi engka tambahan saldo 500.000. Talianni paket iyaro, natatambaiwi. Tabalu si iyaro, ta 5000. Tattamba situ Juma pemeng, bisa sampai 10.000 paket hanya 2 tahun. Jadi umat jangan diajak makan sedekah, tapi ajak dia bersedekah supaya dia bisa terlibat untuk Jumat Berkah. Aja na gratis. Tau kasiasi mabbere Jumat Berkah, tau sogi manre. Awe. Silonjo pottona lettu sikkuna. Mala Jumat Berkah. Awe. Tapi tania tau Pinrang tania. Ko tau Pinrang de nako. Makanja tau Pinrang. Iyatu tau Pinrang sabbara ladde ko matinroi. Iya. Iya, diajak orang masuk surga. Iya, pe ko de tabalu, ita tarimani koro. Silahkan berinfak seikhlasnya. Nalai nasi kotae, malai di 2000, dan itu nanti dibelikan lagi paket Jumat Berkah. Nassabari matu bisa menyeluruh. Gitu. Yo pokok tolia mero 100, 100. Ya nacau kurani. Bisa saja donaturnya sudah habis, tapi uang yang dikelola terus. Ini luar biasa masjid, dikelola dengan baik, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iyatu masigi e, Pak Bu, aja nionroi bang massempajang, tapi dijadikan sebagai ikon umat. Saya sempat itu mengatakan, aja ni je nirombak, nirombak masigi e. Iya. Apa makko wita masigi okko, okko Sidrap makko to, deka masigi jaji. Pa iya nangka jaji irutusi. Iyana tasselle panitia berubah si. Apa iyana de narubai masigi, panitia de rubah. Iya. Weh, magi wasengngero masigi na de dipatama mana tau accae, insinyur patamai, patamai sarjana agamae, patamai dottoroe, akkibuani kalini okko masigi e, engka tau lao majjumana takko mapeddi-peddi lakka natama makkutana koro dottoroe, bikin kalini. Kemudian bikin koperasi masjid, mabbaluki aja na Alfamart di bawah, angelliki okoro 10.000 misalnya, ta 2000 sarona, 1000 tama masigi e, 1000 ipake mengelola. Jadi orang belanja tapi dia sedekah ke masjid. Kenapa tidak dikelola begitu? Engka tau tidak mampu, ambil itu uang masjid, kemudian bantu, kemudian nanti dibimbing khusus, kemudian dipindahkan lagi. Makkiro. Aja na tuli langgengkan kemiskinan. De na me kurang, tuli tattambami. Gitu. Coba kare. Tapi manu memang je tu Pak Ogi e, engka dua alasanna. Aga wakka dua alasanna, liang itu tau kasiasi, liang itu tau perri. Iya. Iya ko tau kasiasi, de memang to gaga, de gaga kasi. Melo i manre na de gaga, makurang mo kapa ko Pinrang atau makkoro di? I, mega. Melo manre na de gaga. Iya, mega. Makurang mo. Makkada engka nanre ko ele, ide na nanre ko tangassoi. De to gaga. Berarti de ga tau kasiasi. Iya mi mega tau perri. Engka motoro na memang oto. Ayo tu maega. Iya na tu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Mabbulawa lo tarima BLT. Tania tau kasiasi tu tau perri mi. Iya, yasengnge tau perri peneddinna macipi. Makanja bolana, engka ulawenna, tapi tuli macipi pappeneddinna. Iyanatu nangka bantuan, de na meganna, tuli kurang, apa iya maneng tu silampo. Nappani madareke itu na tau kasiasie. Tapi deka ko Pinrang makkoro de gaga. Aga pabburana iyaro? Suratul Waqiah. Surah Al-Waqiah. Iya nengka tau tuli macipi pappeneddinna sura baca Waqiah. Suratul Waqiah. Akkacicemmo. Malappa atinna tu. Malappa atinna. Jadi iya tu tania je tu sitonganna dalle. Iya di maka je ga dalle ta, Pak Bu. Tu makkunrai ega padalle'na, ega padalle'na ko bolana. Tuli maddareke tomi atu. Iya. Na degaga makkunrai, degaga penne ko bolana yawana 10 elosi. Engkaga? Apa engka meto tu lasanna makkunrai, Pak. Iya tu lasanna makkunrai, namo genna di balancana, namo genna pakkamajana anakna, na degaga di cash nakkatenni, de natennang atinna. Iya, iya tu kekuranganna baineta tu. Mo bainena ustaz e makkotoro. Aja takkeda bainena baja. Makko maneng, iya na makkunrai mo. Matennang memettui nasedding ko engka di nakkatenni namo degaga menelli. Namo terpenuhi maneng kebutuhanna pakkamajana anakna balancana sehari-hari, ko degaga di nakkatenni, de natennang atinna. Makkuaga, Bu? Mappattongeng. Iya tona tu passabareng nasilappo-lappo agaga ko bolana. Penne 10 losi, penne 20 losi, mangarisa penne, noki maneng asenna tapi dega napake, napatamami lamarie. Penne aga nanrei? Penne palastik. Reppai penne palastikna natolai hadiah Rinso. Makkuaga? Cere, oh, monri mala jiji mana cere kristal, mappamula mabiccu gangka maraja, engka mana mappamula mabintang-bintang, engka mana ko tu. Tapi cere aga napake? Cere pennosing. Sebboi cere'na nabalau pasae natempele, padahal ke cere barunna. Waju-waju makkoto, penno lamarie degaga napake. Iya motu daster na tuli. Iya tona cakkiking, iya tona bangka, iya tona pura teppang. De tona kua. Mangaku ni. Bu, iya ko meloki ko masennangi lakkaitta, de nakajili-jili, lima agaga tapigau. Nomoro siddi, tonrongi ko manre, aja talampai. Iya namanre lakkai, iya tudangi okoro sideppena ko de tanre. Idi sajiangangi nanre. Iye, aja tamabela. Apa iya tamabela tu mannawa-nawa sala kada iyo assalamualaikum kamu tu matu nengka. Ke. Nomoro siddi ya. Nomoro dua, iya namelo jokka antarai. Aja talampai. Antarai ale memani senyuman terindah. Iya. Apa engka tu yaseng fitnatun nisa. Iya tu petennana makkunraie, iya ko pura ita makkunraie micawa cabberu, wanita cantik, 48 jang, nappa teddeng okko memorinna otak. Makanya ketika istri tersenyum dengan senyuman yang indah, namo duangngesso duampenni lakkaita depa na terpengaruh. Tapi iya ko de ta tersenyum, melo ijokka nasa jokka nadi nasa jokka no. Nappai leppa sigeri okko warungnge natappengka anak dara micawa cabberu aga nasa. Macantik iya makkunrai na baineku. Niga salah? Idi. Iye. Dega gunana skincare e. Iya. Kemudian yang ketiga, iya kongkai pole aja namega masalah tapubba. Langsung ditawari makanan atau minuman. Aga wakkibuarengngi? Poda bani makkoro, aga wakkibuarengngi sayang? Kopi, teh. Magai, Bu? Kopi, teh atau air putih? Ya ko makkeda wae putih, na wae putih. Ya ko makkeda kopi, takkibuareng kopi. Ya napura takkibuareng kopi, tasapu-sapui pali-palina nappa tabau sara'na makkeda, "Istirahatni jolo, Deng, wakkibuarengngi maanre." Matennang atinna. Iya. Magi na mega roane ki warkope na lebbi rettuda daripada ko bolana. Apa iya ko ki warkope langsung itanai pesan apa, Pak? Iya ko ki bolana, teh pole, mama pengka. Oh, iya, jadi. Iya. Pangka memang to tu baine na cau-cau wartawangnge. Depa natuda, magi Khadijah na masengareng. 40 taung umuru'na, naipubaine ko Nabitta. Siaga umuru'na Nabitta? 25 tahun. Kallolo campengnga, pubaine janda. Siaga umuru'na? 40 taung umuru'na. Akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya melahirkan anak namanya Hindun. Lakkai keduanya juga melahirkan anak namanya Hindun. Cuma anak pammulanna Nabitta maponco sunga. Yang kedua itu yang panjang umurnya dan itu ahli sejarah. Tapi 40 taung umuru'na nipubaine ko Nabitta. Aga naseng Nabitta? Iya ko de naisenga Khadijah, de nagaga makkunrai masengaro. Tania tu lolona makkunrai na masengaro. Namo matoa ko makanja'mi mettuiha passengerenna. Podang memenni. Jadi aja takkada oto baru, namo oto baru ko majai larinna. Iya, namo oto-oto toa, narekko makanjai larinna, insyaallah. Bettuanganna idi makkunraie, taroki passengareng. Khadijah, ya ko engkai pole lakkainna, engkai pole Nabitta, laipaliu Nabitta okko poppanna, naisapu-sapu ulunna, nappa isuro istirahat. Jaji okkui poppanna Khadijah istirahat Nabitta. Engka tanaiki, Bu. Biasa mo tapaliu-liu lakkaitta ko poppatta. Gara apa baineta, apa tolak bawang. Kenapa wanita hendaknya membaringkan suaminya di paha? Dalam ilmu neuroscience, dalam psikologi, ternyata batang otak ini adalah pusat saraf. Makanya orang yang patah lehernya itu tidak mungkin selamat. Dan itu pusat saraf. Makanya itu pattinjue, setiap jeda pasti diambilkan es batu yang dibungkus kain, diletakkan di lehernya supaya cepat sarafnya itu stabil. Makanya tempat yang paling sejuk adalah paha istri, dan batang otak itu ketika sandar di situ, maka itu menterapi dengan cepat. Tapahang ni? Nah, hati-hati ki, engka kamma tau paliu i lakkaitta ko poppanna. Hati-hati ki, pakanjaki memang ni servisna. Iya, apalagi aroane makkokkoe 1 banding 7. De nakama lino nasa Nabitta ko de na 1 banding 40, ada riwayat yang mengatakan 1 banding 50. Lau bayangkangngi, ciddi iti lai, 50 iti bira. Ko de nijaga iya ciddi ewe, bahaya ladda. Apa iya na iya ciddi de nijaga iya, iya 50 massarangngi. Iya natu makkokkoe makkadaka hati-hati ki. Iya tu biasa sandala e nijagai, ulawangnge jagai. De ninnaui tauwe motoro'e, nainnau tauwe motoro'e biasa ninnau tauwe, tapi makkokkoe namo lakkai tu ninnau tau tauwe. Jagai lakkai. Engka kamma minnaui. Iya ko iya tu anak dara aja mo tamaselang. De topa matanre siri motu. Iya tu janda bahaya ladda. Iya, bahaya. Iya. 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 Aja tersinggung ini janda. Iya tomi makkoe. Iya. Apalagi iya tu magala e massiaran langsung. Massulara ponco, mabbaju ponco, na tuli kolle-kolle. Tega. Error memang otakna lakkaita. Iya. Kena de na makanja servis na manrasaki. Iya. Tapakanjaki mi. Makanya wanita idaman anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Kalau itu mampu dijalankan, aman negara. Iya. Iya. Anggun di ruang tamu, makanja, tapakanjaki paketta, gesit di dapur, denoni cangkirina, denoni pennena, najaji wae palana. Apa engka to tu makkunrai maka kunru, engka tamunna, tuli kiruni baginna lakkaina demo pada pahang. Tuli makkuani lakkaina. Awe rasa, ha? Makkunrai kunru. Iya. Iya. Aja, iya, pakanjaki, iya nengka tamutta asijaki, aja nai suropi nappa. Apalagi ko disseme makkeda melo engka tamutta tattanai lakkaita, kenroni posisina siaga sibawa. Make takkibuareng memenni supaya tidak lama menunggu. Itu salah satu orang yang akan diberikan keberkahan oleh Allah. Tidak berlama-lama memberikan hidangan kepada tamunya. Aja, maka ega tau tuli mappapi ni naseng wae pellata, wae pellata. Demopa, demopa napassui. Tuli monromi ma-HP. Iya, namega solagi te makkokkoe. Iya. Apa, ega je. Iya na je ro wita, Pak, solagi ki idi. Nasaba iya ro HP, de metto nengka natinro. Tette siaga natinro Facebook e. De nengka. Iya na tania idi matinro de gaga. Iya. Aja tadu taturusi aro. Na iya wita makkukua makkunrai sesa, tau sesa. Ina iya nengka na masalana, tappa ko mana Facebook ipatama. Wah, tappa ibukka makkibua status. Wah, tappa noki aku menyesal. Wah, wah. Iga, ternyata katanya kau begitu. Wah. Cintanya sudah tidak seperti yang dulu. Wah. Seandainya ku tahu memang tidak bakalan. Wah. Padahal appani appona. Iga, iya, aja, aja. Bahaya tuh. Apa ya Facebook ini tamana tahu, jendela dunia itu dajjal. Semua mata tertuju ke sana dan itu pasti menyesatkan ini. Makanya hati-hati ki. Iya, makkibua status makkoro, tappa engka tu makkome, iya nengka duda ko tu ma tappa engka dinasawang ka dihai. Iya, tappa makkibua tu sabar sai. Iya. Kunru paga. Iya. Iya. Makkua, jagai ba, pakanjaki. Iya tau digare makkokkoe. Semua masalah dimasukkan. Ada gak solusinna? Degaga. Alaki wae jenne assempajangi, manita itu dekat dengan Allah. Itu kuncinya. Makanya, tapakanjaki. Iya ko meki salama rumah tangga tajaga. Nappa tatambai paddoangeng, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli," ibaca kapitu. De naganggu te rumah tanggata, de naganggu te wija-wijatta, de naganggu te waramparatta. Nabitta makkada, iya mubaca mui akkapitu, Puang Allah Ta'ala jaga iyako. Tapala moto? Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Ayo. Iya ko mejo kalakkai, ajamaki, tita memang ni rupanna, apalagi ko magerta-gerta lakkaitta. Bacai, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Insya Allah de naterpengaruh. Iya mi ko melo sompa lakkaitta, aja lalo tabacang. Pak Tedun de tu nulle monro kamponna tena liwa tellung esso. Nengka rewa. Ah, iya. Tapalani, Bu. Tapi tattaki nasenga lakkaitta ko makanja metti pelayanatta. Iya. Iya mi ko urusanna mana mita iurusu naseng ke iyanu mapeddi wettang ko Sumatera, mapeddi doccilinna iyanu ko Jakarta, mapeddi uttuna iyanu ko Juppandang, padahal ke lakkainna jamba-jamba de nisseng. Apa HP mi tuli naurusu. Gaga. Iya nengka baine makkoro pa alirangi loto dan apa tola yase tajang. Gaga gunanya itu. Ya. Kemudian penutup, saya wasiatkan, jangan pernah tinggalkan empat hal. Yang pertama, jangan tinggalkan salawat, karena ini pasti sampai nasaba Nabitta dan tidak butuh ijazah kalau salawat. Yang kedua, jangan tinggalkan istighfar, karena ini langsung kepada Allah dan mutlak pasti sampai. Kemudian yang ketiga, jangan tinggalkan sedekah untuk keselamatan. Kemudian yang keempat, jangan pernah meninggalkan keridhaan orang tua. Bagi yang sudah meninggal, ambil sama mertua. Kalau mertua sudah tidak ada, minta kepada anak perempuan dan istri kita. Kenapa? Tiga wanita yang istimewa. Yang pertama ibu, karena dia pintu langit semua dibuka. Istri, tiga kali lebih cepat doanya diijabah dibanding seorang suami. Anak perempuan menyebabkan ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita ini hebat. Ketika ibumu tidak ada, maka ambillah dari istrimu. Maka istri itu luar biasa, Pak. Orang hebat, semua pasti bergantung ke situ. Saya tidak pernah terlalu kagum dengan laki-laki, tapi kadang saya mengatakan orang yang ada di sampingnya ini pasti hebat. Sehebat apapun seorang pemimpin, ketika tidak ditopang oleh wanita yang hebat, tidak mungkin. Coba kita lihat pejabat yang lalu. Soeharto kan siapa yang tidak kenal dengan tangan besinya? Tapi bisa juga jatuh ketika Ibu Tien tidak ada. Ya kan? Habibie juga begitu, betapa hebatnya diakui dunia. Tapi ketika Ibu Ainun tidak ada, selesai dia. SBY dua kali jadi presiden, panglima TNI. Tapi kapan dia terombang-ambing di dunia politik tidak menentu ketika istrinya Ibu Ani tidak ada. Maka wanita hebat itu sebenarnya adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita laki-laki. Makanya cintai, tapappojiwi aleta lokko baineta dengan sepenuh hati. Mabbarakka dalle'ta, masempo dalle, mabbarakka atutungangnge. Dimudahkan semua urusan. Iya, ya ko gaga tacinnai, tasuro baineta millau doang. Iya ko de nitarima, tasuro millau doang. Suro tambai paddoangenna. Iya ko de mopa, baineta sisa tatambai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.